En Cataluña se está debatiendo el futuro del modelo económico del país con una aberrante propuesta como eje central, el Hard Rock, el macrocasino más grande de Europa. Un proyecto que desafía las políticas medioambientales y amenaza el bienestar social. Iniciado hace más de una década por el PP, Convergencia y Unió y el PSC, fue detenido por problemas legales y por la oposición ciudadana. Ahora, el PSC busca revivirlo con el respaldo del Govern de la Generalitat, liderado por ERC. Estudios advierten sobre los devastadores efectos ambientales y económicos del macrocasino. En un contexto de sequía, este macrocasino consumiría 8 millones de litros de agua diarios, la misma cantidad que consume al día un municipio de más de 30.000 habitantes como Sitges. Supone fomentar la ludopatía. El 58% de los españoles entre 15 y 64 años admiten haber jugado, con más del 30% de adolescentes catalanes apostando y un 5% con problemas de ludopatía. El gobierno catalán ya gastó más de 150.000 euros en informes que cuestionan la sostenibilidad del proyecto. Agravaría la situación de ciudades como Salou, cercana al complejo, que ya tienen 2 millones de visitantes al año y la renta familiar más baja de la región. ¿Por qué tanto empeño en un proyecto que presenta tantas amenazas? Quizás por los 130 millones de euros que recibiría CaixaBank o por los beneficios de empresas gracias a la reducción del impuesto al juego al 10%, equiparando a Cataluña con Macao, conocida como el paraíso mundial de los ludópatas. Mientras algunos partidos condicionan las negociaciones presupuestarias a la construcción del macrocasino ignorando las advertencias de los expertos, otros insisten en la urgencia de invertir en políticas sociales para amortiguar los efectos del capitalismo depredador. Mientras la gente en la calle está preocupada por el precio de los alquileres, las listas de espera en los centros de salud o la posibilidad de acceder a un trabajo digno, ¿por qué hay partidos que optan por políticas que fomentan la ludopatía y agravan la crisis climática?